Sa alofa lava ele nei hoi wha au poponga o Tala Fou hale si ufongo le lumua I Wellington. O le tana mua o le a wha au pe I le so o na iai wha le tonu mo tangata malanga I wa a lalo I le vai nuu. Le wa leo le motu I matu mo le motu I saute o na o tūlanga lolo wā ma le wha le tonu o le tau e pei o nā wha ina I nisi malanga wha tūlanga ina wa a lalo I le wha ai unga o le vai aso. O le malolosi o matangi ma le maurulunga o ngalu na tau fia ai e le I whaataunu ina malanga I le vao Picton ma Wellington e le sa nafi. Ai lua isi malanga sa tuaio na whaia I le pō le sa ona o ia lava tu langa wha le tonu. O se tasi o ia malanga o le malanga lea le vao le kaitaki le asa whaatu langa I tu ua Wellington e le awha le valu ono pō ma le vase se tusa ma le valu se lau le a whai. Na whaatoa mawhaio na aluese ia le waa ma le lumua I le tūlai tasi le waweao na le la. E le ngata I lea ai sa whape na whoio na whaina le malanga le waa o le Kairahi mai Picton I Wellington ma le pasese lima se lau. Lea na whaatoa mawhaio na aluese mai ma Picton I le wailuanga o le pō le sa. O malanga whaatulanga ina lua a le waa o le aratere sa fuafua mo le kuata te ai le ono I le tae ao, whapea mo le se fultasi I le tae ao ana le la ua le whaatau nuina. Aina ta ua o le a whaatau nuina lava I malanga whaatulanga ina I le so a isi waa o le kaitaki ma le Kairahi. E whaafo I malanga whaatulanga ina a waa o le kompani o le Blue Bridge na tau fia ele I mawhaio na whaia I le sa ma isi malanga I lima I le so a le lava company ua tau fia ona o tūlanga wha le tonu lava o le tau I le vai nuu. Sa whailo mai e bulenga o company waa o le a tumo peo na iaia wha le tonu I le nei aso a toa mai o lo tālu sia e o atu I le fia nā nei ua maua se swinga o ia tūlanga wha le tonu. O winga lolo wane I ma le malu lua le tau sa whapeo na awhia I se vaenga tele o New Zealand le whae ungo le vai aso. Mai o le malu losi o matangi ia na mafua aia na le tau nuu o na whaia malanga whaatulanga I na waa lalo I le vai nuu. E le ngata I lea sa lipo tia mo ye foi le palasi o le kiona I nisi vaenga e ui ina o le o ngāre tonu le nei o le tau mawhana whana. O nisi o ata sa apu e ina e nisi I alatou telefoni ma ua whaasala lawina I lunga o penga whasota inga telewawave na I loha I le pa ua le kiona I le ala tele o le Desert Road I le afa o le se fulu I le tae ao le sana nafi. O nisi ata na I loha I fo I le pa ua le kiona I le aio nei pia o se tūlanga I whainga tau na tari tonu ina I le nei taimi o le tausanga. Whailo mai e le ofisa o le tau le Med Service o se fesuia inga I au o le ea I le vai taimi o le kirisimasi wha solo mai e lava I le tausanga fau na au mai ai ni timunga na mo o mia nisi vaenga o New Zealand ai mai se o vaenga I se sae o le motu I matu ia sa umi o whea ngai mamu ngā la. Peitai la o ia swinga ua tele ina le mana ia I matawhao ngā malolonga le to tele na a fia ai. E sidia le se lau la whaio ni mai lei ua whaia nei tu ese o ki lani saute le ana mau ai le as freire te luai ia se initiative ala fua e whaingoa ina o le fruit fly. Whailo mai ai le vaenga o le puipuinga o whaatoanga mai initiative ala fua le Biosecurity New Zealand e tasi le initiative le fruit fly na maua I se mai lei le mtanga ruenga I le pito nuu o papa toe toe. Ta ua mai le komisina o le name ta ngā luenga o Mike Ingalls ua ngaio I nei lato ofisa e whaia tau mo whainga uma ina ia mautino ai e le sara laute le atu I tua le nei inseti I isi vaenga o New Zealand ma lama tia ai le ati na e o la au aina ma la au te tō. Na ia ta ua fōi ua wha maluina nei mo le umi e lua vai aso ia le saa I le wheawe ina leo fuala au aina mai le vaenga tonu o lo whaasino I aile nei ngā yoinga le Biosecurity I auki lani saute. E se lau walus fulfitu la whaio mai le ua umo na whaia I o ngā ele mai papa toe toe a ngā iane I mangele ma e se lau mani lima nisi mai le o le a whaia I le tonu o le lio e a whē lima se lau mita wha ta wha
mai le no fuanga na mawai le fruit fly le sforeile. O le inseti na maua o le tu ainga fa ingoina o le oriental fruit fly e ta atele ia tunu o Asia mai ola le lei i tau mawhana. Ola au aina e fa aina tele ai le nei inseti e au fi ai fuala au faikuka ato foi mafuala au tau mawhamata e pei o le apu, o le kuava, o le mango, peach, ato ai ma le pea. O le fua whaade tau o le tau o whale i le tono New Zealand i le tausanga na se i mawai atu nei, e toru se furulua awhe lua se lauta la na pa ua i lalo, e tu sai o le lipoti mai le whalapo tonga ta ua o le core logic. O le tau o whale na pa u le o tesi ma le 2% le masino desema na tua na i atu nei. O le whaai vai lea o na pa u i tonu o le se furu masina ua mawai. O le a whainga na o tuai i le tolu tesi ma le 1% ua maua lalo ai na i lo le tulanga sa iai i le lua sanga na te nei. Ai se fulfitu tesi ma le 1% ua maua lalo ai na i lo le taimi lea na so ma le vevela o le whaamai o le COVID i se fulu ma le iwa. Mo te sema la vaia na si tia le tau o whale Hamilton i le tasi le pasene, a o tau ranga na si tia le o tesi 5%, ma Dunedin na si tia le o tesi ma le tolu pasene. Pei taila o Aukilani na pa u le o tesi ma le 5%, ai o Wellington na pa u le o tesi 5%. Whailo mai le li ofisa si ni o le Core Logic o Calvin Davidson, o le tele o whale o loo fia whaata wina atu i le tonu au Kilani, ato ai ma whale fau o loo fausia le teimi nei, o loo fisoa soani e tau fio fia ai le sitia o le tau o whale i lea ai tele o New Zealand. Ai i le lau mua i Wellington, o mai tawina se tūlanga le lei mo tangata o loo fia mau ni whale, ina ua se so o tausanga lua o mai tawina le pau i lalo o le tau o whale. Mo le tausanga na se i mawai atu nei, na pau le ono tesi ma le 2% o le tau o whale i le tonu au Kilani, tauranga i toru tesi ma le 8% le pau na iai, ai o le lau mua la vai e Wellington e ono tesi ma le 2% le pau. O le totele te ngata sa fia fo i o lātou a inga nafi le mai aio aso malo lo na whenga iai ma whapea o na tele ai ni whaalewe lawe i lungo o wale te tele sa i longa o na tuwai ai le tūlanga o whemalanga inga masani o tawale mai se le tū malo le Waikato whapea Wellington ia ai whapea na fo i ma le Homer Tunnel e anga i atu i Milford Sound i le motu i saute na tāpunia le ala tele nume le tolu e lata i le wala o le Mokoia Road ona o se whaalewe lawe na awhi aini tawale se lua i le kuata e te ai le lima i le fiafi o le san nafi to tasi le tangata na maliwa i le whaalewe lawe ma le to lima na manunua e awhi ai le to tasi o lo tu langa whaale tonu ma leisi to tasi e tinga i na tele sa tapuni e fo i le Homer Tunnel i le anga i atu le Milford Sound ona o se whaalewe lawe te utawale na alia li mai ai le sa e lua ni ta'awale na afia i le whaalewe lawe i le ala tele nu me la iwa sifufa i Fiordland pe tusa o le kuata i le wha i le fiafio le sa e tusa i o le lipoti e leo leo e pēna si le fia o le Homer Tunnel o na paulea o le awala e anga e tuai ma toi foi mai i le Milford Sound whailo mai e le St. John's Ambulance e wapea to ono tangata na manu ai le whaalewe lawe nei e au fia ile to tolu e tinga i na awina atu i le whale mai mo tongo fi tinga. Ai betu sa o le whai le fia fi lava o le sa libo tia mai ai leisi whaalewe lawe i mātua Wellington le ana poloka ai le whewa inga o ta'wale i le ala tele numere tasi i le Romati Beach ma whao ngai nai le awala tuai e whao ia tuai ta'wale i paraparaumu whape mai waikanai a o tautonga fitia ia le whaalewe lawe. Ai mo atu i le tūmalo le Waikato, e lua whaalewe te utawale na tupu ai le tele numele tasi i Karapiro, whape ai ma le tele numele lua iwa mai le Towman Road. O le whaalewe umara sa tele lava i nā whaidai, i a tangata sa to e fia fo atu i lātou ainga i na ua tuanai i a tā whaonga ma marolonga sa whenga iai
I tu se o le tu no. Ua tu ina mai ai ma se whātuanga whala wai tele mo awe tāwale uma. Ina ia whaai te matautua nāle saonga le mui teimi uma ei ai lunga o le ala tele. Ai mai se ale nei vai teimi o le tau mawhanawhana ina ia mauti noa e tau nuu ma le saonga le mui ainga ma no whanga o lo fia malanga iai. O le teimi nei o le ua o i le se furu tolu la whainga o tangata ua whano le soifua ona o whaalawe lawe tau ta wale i le vao le luas furu whao te sema ma le aso tolu o Januari lua awhi luas furu lima. Ai o la whainga le tau mau o tangata na mari liu i whaalawe lawe tau ta wale mo le tau sanga a toa i lua awhi luas furu wha o lo tūla i mai nei le lua awhi le lua se lau i watasi lua i watasi o se a whainga o pito i mau o lalo lea I le tonu o le se fulu tau sanga. O whainu mela le tū mau o whala o I tele mai le teimi nei, o whaalia manino ai le pau I lalo o la whainga o tangata na male le mo I New Zealand le tau sanga na se I tua na I tu nei lua awhi lua se fulu ma le whaa. Whailo mai le whala o tonga le saonga le mui le Sami ma vai o New Zealand le Water Safety New Zealand. E fitus fultasi la whainga o tangata na whano le soifua ona ni whaala lawe sa le tau lava o nā ni mai I le nā tau sanga o mawai. O se pa u tele lea pe a hua I la whainga iwa se furu sa iai I le tau sanga I ona tua. Mai mao lalo fo I pe a whatusa I le fua e valesi e valu se furu tolu mo le se furu tau sanga ua tua nai. O le vai taimi o aso malo lo lea ua wha ai uina nei e to tolu tangata na mali liwai ina ua mali lemo. Mai na whaali mai le whaatono le Water Safety New Zealand o Daniel Gerard e whoringa mai e te le lava ia leo ngā o Port Kalame I o lo o whaatahaua I nā I le saonga le mua tūpulanga te lavou a o iai le Sami whaapea ma vai. E to tele tangata mai tu SS o New Zealand wa ngai atu I le malae I whanga ehu e le mamau mai le ai o whanganui e fia a wai sao ninga o le tangisanga ai mai se ai o le whaalia o le lātou whaaloalo I le maliwai o le tamaitai o Tariana Turia I le whaai unga o le vai aso. O le neiti nā e maliu nei ua valus furu tau sanga o le soifua o stasi sai longa I o lana tula I mai o se whaipule o le pati a le Labour a o le wha mawai o ia ma se e tuai e whaavaina le pati a Maori le te pati Maori e pei ona iai I le teimi nei. Sa a waila sa nafi le tupu tamatai Maori o te ariki nui kuini nā wai hono I te pō ma le to tele o isi tai o tangata Maori e au fia I ma whaipule e whaalia I o la lātou langolongoina ma le whaavavau I le tu malo ai o le nei tamatai. Whailo mai hoa pēr o le aso lua tai ao I o na tu e sauninga ma lona whalelua singa o stasi o tangata sai longa lona sao I lati nae o Maori ai mai se ai o mea tau upwhai o le malo o New Zealand. I Amerika na amata na nafi aso e ono o loo nofo whaavau au I fo I lea tunuu ona o le tu malo le li o Jimmy Carter o le sa Palestine I Amerika I aso o mawai o le aso lus furu I vote sema na tu malo ai le li Palestine o Jimmy Carter I lona ainga I le nuinga o Plains I le state o Georgia I na ua se lauto sanga o lona soi fua. O le soe amata ai o na ta oto lona tino maliu I no fuanga duru tonu o le Carter Presidential Center I Plains e mawai le avanoa tangata e asia se tu iai whaalia no lātou whaaloalo mō le li Palestine. Ai o le so lua teimi a Amerika o le awina ane ailo na tino maliu I le whale mai o le US Navy Memorial e le mamao mai le whale pai Washington mo se solo alo ia e ngai I le laumua o le ata auto ai mo whaalo longa whaale malo. O le astofi whaiei o na toe sauninga malona whale lau singa whaale malo. O Jimmy Carter sa avema Palestine o Amerika mai le tausanga e awhi I se rau fitu e o I le tasi iwa walu tasi. I Amerika lava na whaalia I se ripoti a le vaenga whaasara lau le AP, le Associated Press, e whapea ua whaatūlanga ina nei le aso se furu o le masina nei o Januari
o le alawi na ile fa ai unga le fa amsidonga e tu sa o le mata upu na fa mau ni ai le solitu la fono le li Palestine filifilia o Donald Trump e lona te tongi na tu leo se vai ngā tupe i stamai tai e tau fiai o ia mai le fa ailoa ina fa la waitele o sa la ua fa anunu mi sa fa ia yaso ua mawai. O le nei fofuanga le fa amsidonga o lona winga o le a mua ai o na tō laulawina le fa ai unga o le mata upu le nei a o lumana iai le aso e whaatautoi nā ialo ia Donald Trump mo lona to e tau aveina o le tofi Palestine o Amerika i le aso luas fulu o Januari. O le fo i ua umona whaailoa mai le whaamasino o lo whengai ma lea mata upu o le a le whale pui Trump i le whaai unga o le mata upu le nei. Peitai ua whaailoa mai e mauti noa lava o le whaai unga o le a ai Donald Trump maulua i Palestine Amerika ua whaamau nia ni morianga solitu la fono ma mori ai i luma o le whaamasinonga. Ua whailo mai e le whaalapau tonga o suenga o le wātea tea le malo Amerika le NASA o le whaata noa tele le malo Saina lea e whaingoaina o le Three Gorges Dam e ono tuwai ai le taawilinga masani o le lololangi ma uumi ai maaso e pei ona iai nei. O le whaata anō tele le nei e Saina e le tūmalo ingoa a Hubei Province i le o ngā tonu le tunu. E tūsa ma le whase fulu triliona liters o le suawai e ma whai ona ofi ai tonu le nei whaata noa po le dam mai o lona whaatumuina e ma whai ona se ese ai le kelope mai lona taawilinga masani ma whao popo ai le o tesi o ono microseconds i le umi o le aso e tasi. O le nei whaatanoa vai e awhi ai le waitafe ho i le nei e te ua o le Yangtze River o le waitafe au pito i umi lea i te tonu o Asia atoa. Mai sili atu ona tele la wha inga o le eltise ma whai ona ngau sia mo iai na ilo seisi lama whaatanoa i le launo langi atoa. E iai le talidonunga o le NASA a Amerika o le whaangaio inga o le nei whaatano tele e a whaina ai le taawilinga masani o le tātou lalolangi. O le Three Gorges Dam o Saina na da tala i le tausanga ruawe sefululua e na ua uma tausanga sefuluvalu na fausia ai. E tā longa, o le tamaitai ingoa ia Clara Thorson mai le tunu o Denmark le ua siampini nei le vaenga o tamaitai i le tauvanga o tālunga tenisi o le ASB Classic i au kilani e na ua le mawhai le tamaitai o Naomi Osaka le sa la su e fusi o na whaau le tālonga nafi o na o whautuanga fo mai. E tā whia le tālonga ai ua tasi le set ua mano ai Naomi Osaka e ono i le whaa. O se teimi mole ua o ai le tamaitai le nei o Thorson i se su ngā fusi a o lea ua malo ai le ipu e ui ina e le i malo o ia i se seti o le final. O le tamaitai o Naomi Osaka e pei o na silafia ua whaalua o na malo i le Open a Australia whapea fo i ma le US Open i tā longa nei te nisi whaalewa o malo. O le suanga siampini la le vaenga o li i le ASB Classic i au kilani e amata i le so. E kirikiti whaalewa o malo o le ua manu malo le Black Caps a New Zealand i le tālonga mua te itasi aso le vāmala au si mai le tunu o Sri Lanka le o lo o iai nei te tonu o Aotearoa. O le li o Will Young na aisilia mo New Zealand i was e furona ai na tā i le tudinga o ai se laufitus fulvalu o Sri Lanka. O lona lua o tālonga nei o DI i le vā o New Zealand mo Sri Lanka e whaia le ai o Hamilton i le aso lulu. Ia, o le unga le nā o Tala Fou.